Welcome back, my people. It's your boy, Local Man. Yes, sir. I'm with my boss, Adams Link. How you dey? Ma play na one video wey una see wetin Davido talk. We come think wetin, maybe he talk am right or not. Or just because of what I can provide. That's a good topic. I want to know what you think about it, Davido, because obviously you're a big, big artist, and you know No, no, huge, huge. You know, I was saying, I was telling somebody. There is big, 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 huge. Huge. I told you, he's my favorite Afrobeat artist, so I was telling you can say what you want. Somebody the other day, because I have a friend very rich, and he's like single. You know, every time when I'm on the phone with my wife, he'll be looking like, ah, he has everything in this world, but this is what he's missing. You know what I'm saying? Like, I met my wife before I had money, like, before. But I was saying to myself, if I didn't meet her, and like now I was single, and I met a girl, I already know, like, it's not gonna be the same. Yeah, like, yeah, I'm cool, but you're talking to me because I'm Davido, and you know, I have money. Everything comes with it. Yeah, so that's why, to me, my own success is when, like, when I'm doing something and I see everybody around me. All these people around me were there when I was nothing, and they see you now. That's the sweet thing to me. Like, whether it's awards, whether it's concerts, whether it's when I bought my first Rolls Royce. Like, when I bought my first Rolls Royce, I went there with my cousin that I remember all the times we used to talk about, ah, we're going to buy this, we're going to buy this. And that's the feeling. Not that you blow up and you start hanging out with different people. You need to keep the people that were there with you, like, grinding. Like, I want to see the people that knew me as nothing. So when now they see me as something, it's like, you know, you do something, I go to my boy, like, yeah, nigga, I did it, nigga. I told you, man. Yeah, we did it. You know what I'm saying? And then sometimes. So the question be say now, apart from everything we even talk now, the wetin dey baffle me, and question I wan ask you first, Adams Link. Anytime dey wey Davido broke before? Well, maybe na the time wey e dey carry e father television go sell. Na e dey broke. Because me, I never see. Maybe na the time wey e dey stay for Atlanta. Because na e dey broke. Because you say na big lie. Maybe I feel like maybe e dey lost memory. Abi? Maybe e forget say e see Sophia before e meet Chioma. He don forget something. Maybe he think say na Chioma be Sophia. Then if he talk that one for Sophia sef, I say na lie. Shey. If he say he meet Sophia when he no get money, I go say na lie. Because me, I believe say since I know Davido, or since I dey hear about Davido, I never hear say Davido. We no know who be Chioma. We no know who be Chioma. We do that one. After even many songs, we no still know who be Chioma. Na when we know the thing here. Ẹ má dá mi dúró myself. Davido no broke. He no still broke. Because na big man pikin. And for village that year, for village, even for village, e get some big men children. Yeah. Make dem dey know say, yes, this one na big man pikin, and girls go still follow am. Yeah. Okay. No, no marry Davido from, I want him to explain from David, I believe Davido from childhood. Because Davido also tell us, be say, he say even though he no sing, he go still drive Rolls Royce. He say he go still get money. Yeah. So he for elaborate, tell us the kind of broke wey he mean. Because that broke, now we people like us go say we broke. We go just say yes. We broke. Say you broke. We go know. Up to now say we broke. I go get weakness. Weakness. Who be the weakness now? But apart from that aspect, other thing wey you talk, man, is na fine idea, because seeing you and your friends when I be nothing before. See, firstly, I want to elaborate on this particular matter. Okay. I think there's one picture that made Davido dey push wheelbarrow. Maybe. No, this one I believe say na, maybe this one na the studio work. Maybe, no, maybe na when he dey broke. Na computer work with this. Maybe na when he dey go, which school he go sef? Na Bangkok he go. Bangkok, na Bangkok he go now. Bangkok na broke people dey go. That's why I say me, I never hear. I never hear. No, for Bangkok dem for introduce. I never hear say Davido broke before. So I no understand the broke. And before he go Bangkok, I no understand. Maybe there's a hidden story between himself and Chioma. Make we no know about. No any story. Maybe they actually see before Sophia Momodu. Even though they, no, the question is that even though they see before Sophia, Davido broke. Me, I say, Now I say he has to elaborate. Maybe our own kind of broke. Eh? Well, no be me own kind of broke that you make a point. Maybe you know, like, broke dey inside broke. Now we go talk say girl like us when we broke. We talk say yes, the girl like us when we broke. No be when your papa get money, dey shine, get private jet everywhere. This electricity company, everybody know. Your uncle na former Osun governor. You na get senator. As at that time, oh. Talk less of now. I don't know. Maybe you forget himself, sha. You talk am. You say broke. You know, sometimes they will say you forget wetin happen yesterday. You talk say you get silver spoon, but you come find your plate, you join am. Ehen, we go understand. You talk say fame you no dey. If I use the word fame, say yes, yes, yes. Say I no get fame that time. That time, yeah. But broke. Even fame, no, when Davido meet Chioma, you don get fame now. You know you single-handedly. Emma Damiduro or you don get fame, but if you ever talk fame, you know you single-handedly host that the band. Make ordinary people like us no fit host, no fit see. I want to see them. For your father house, you say you broke? Haba, haba. Abi get wetin we dey forget? Me, I no think say I forget anything. Oh. Maybe na you forget. Abi your story no dey add up. Na you go talk one today, tomorrow you talk another one. I believe say Davido forget. He forget. And this one wey even come talk say guys wey dey grow up together when they have nothing. Na him still dey and he dey happy as all of them dey make am together now. I surprise too. Everybody get their story. What about this guy, Blord? But me, I see say we Nigeria, we get problem somehow. You know why I say so? For me, okay, let's say I have the money now. For me, going to restaurant and eat my food. No be any restaurant wey I like, I go go. They see me for Mama Put now. They say billionaire like me no come to come. You know, me and you, the other day, make we dey waka. Yeah. We see Ehi Rano fuel station. Yeah. We see we even get Ehi Rano. Yeah, yeah. Now we Google the name. Honestly, when you see that man picture, if you see am for road, you no go call am. Na Almajiri. I was tell aboki wey dey sell goro, wey dey get kola nut. This man was looking tattered. Very simple. You know, no be simple. E get person wey go look very fine and simple. The skin. No be simple. That man. This guy, the skin tattered. You look tattered. And you don't know the Ehi Rano. You don slap am finish before you know say na him get Ehi Rano. Person dey chop for restaurant, dey chop for his favorite place, make e dey chop. You no know whether the akpu, the ewedu and the gbegiri, or the rice, or the pepper soup make e dey eat. That na the special. That call wey dey make now, na billion call be that o now. And the call even go park in Lamborghini. Lamborghini Urus. If you say na me get that restaurant, I go do Thanksgiving. One of the You go video am, you go video am dey laugh. You video am. This guy is eating. Ah, see, eh. Dey make call, dey make billion point billion calls. With the Urus, dey this Urus dey outside. Urus wey be say, when man no enjoy the present generation. Urus wey be say, See, eh, see, Yeah. E no good to mingle with poor people if you get money. You dey sure? E no good to go where poor people dey. No. If not, they go see you finish. No, this guy, what I see, wetin me I need to for Blord there. You know one thing about life, when you are simple. Na him dey make people dey insult am so. But he innocent. He innocent, not innocent. Innocent. But if person make sense there, e no go, the opportunity for you to take stand. He should have make use of that opportunity. Say, boss, I get business idea o. Me I clear you, me I clear you. But because the man, the guy is daft, his history is poor, and he go ever remain poor. Wetin him buy him phone for? Na for this kind of amebo. Now, shey we don know where Blord dey eat now. Ma come, ma play the reply wey Blord reply there. I go chop. I go chop for my favorite restaurant. I dey chop there morning and night, morning and afternoon. I eat my breakfast there and my lunch there almost every day. Na today own na person just video me. Carry am put for TikTok. Carry am put for TikTok. This Blord, na why I no dey like go chop for open place be this o. Miss Blord. Miss Blord. I say small food when I go, make I go chop. I say small food when I go, make I go chop. Na so they don put me for TikTok. You have the laugh. I go there tomorrow, sir. I go there. No, I go tomorrow, sir. I go there go chop. Ele pipe. Abeg, be careful, Blord. Because I don leak your information, say na so so book am. Make people no come go. No, e just be say na people wey no want good thing for life go follow this kind of person. Because when you have money and you are simple with your money, I believe say nothing even go come before you. Because this guy, if you watch Blord, he's a kind of guy wey be say he no send, he no send. When Ogugu interview am, they ask am how much be the wear. No, Ogugu go surprise. The shoes may be na 50,000. 50. In jean maybe six. E no go reach. Yeah, I watch one of the interview, in jean six five. Then in T-shirt wey buy, with polo wey wear, he say 3K. Then Ogugu come down say, you mean say my cloth dey expensive pass you? He say na dey wear designer now. So the very simple person wey be say, when you have easy life, I pray when my turn reach, when I get money, I pray wey God give me that kind of spirit. You mean they dress like native, fine fine native, yeah, they wear cap. No, looking good. You go do no, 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 looking good is different from looking good. You may look good and look. You know how much for that thing? Baba, ma calculate my waist give you. All this cloth, you want me to show myself, I'll show my cloth. That native ma wear, that yellow native ma wear before this video. So you no pass 10,000. Eh? No, sewing, yes, 12K. Now we just for buy it. The native, I think I bought the native as in maybe 5K or 6K. Which year? I think last year, yes, last year. No dey lie for here, chairman. You want buy trouser length 5K. No, sir, that's why you lie. Na the cheap material now. You know, no, no, na material by material. You dey lie. Haba. Baba, tell me, ma go show you my customer where I dey cut my material. You go go there. You go see material wey my material cost pass. But so that one be say if you put inside water, the color don follow the water. Abeg, no dey lie. You know, I know you won't take it. This cap, cap wey dey wear. This one na my papa give me. Na my papa give me this one. Okay. Na Popsi give me this one. So na part of wetin I collect for Popsi and be this. Okay, na no wahala. So man, I wish people get this kind of guy mentality. So life go dey easy. No be this guy no, you know this guy no be fun for me wey be say I go dey put man for bad thing to reach am. So thank you, my viewers. I really appreciate you guys. One love.